L'heure n'a pas encore sonné. On n'aurait pas pu l'entendre. Il n'y a pas d'horloge ici. Bientôt il fera jour. Non, l'horizon est encore noir. Ne désirez-vous pas, afin de nous distraire, que nous nous racontions ce que nous avons été avant? C'est tellement beau et toujours une illusion. Non, ne parlons pas de cela. D'ailleurs, avons-nous été un jour quelque chose? Peut-être, je ne sais pas. C'est beau cependant de parler du passé. Les heures ont passé, nous sommes restés en silence. Moi, je regardais la flamme de cette chandelle. Elle tremble parfois, ou devient toute jaune. Parfois encore, elle pâlit. Je ne sais pourquoi tout cela se produit. Mais savons-nous pourquoi une quelconque chose se produit? Parler du passé, c'est forcément beau puisque c'est futile et que ça cause tant de peine. Parlons alors, si vous voulez, d'un passé que nous n'aurions jamais vécu. Non, car peut-être l'aurions-nous alors vécu. Tout cela, ce ne sont que des mots. Il est si triste de parler. C'est une façon si fausse d'oublier. Et si nous allions nous promener? Où cela? Ici même, de long en large. Cela parfois apporte des rêves. Quel rêve? Je ne sais pas. Pourquoi le saurais-je? Tout ce pays est si triste. Celui où j'ai vécu jadis l'était bien moins. L'après-midi, je filais la laine assise à la fenêtre qui donnait sur la mer. Parfois, il y avait une île au large. Quand je ne filais pas, je regardais la mer et j'oubliais de vivre. Je ne sais si j'étais heureuse. Je ne serai plus jamais ce que peut-être je n'ai jamais été. Je n'ai jamais vu la mer que d'ici. Là, par l'unique fenêtre d'où on peut la voir. On la voit si peu. La mer ailleurs est-elle vraiment belle? C'est ailleurs seulement que la mer est belle. Celle que nous voyons éveille toujours le regret de celle que nous ne verrons jamais. N'avons-nous pas dit que nous allions nous raconter notre passé? Oh non, non. Pourquoi n'y a-t-il pas d'horloge dans cette pièce? Je ne sais pas. Mais ainsi, tout est beaucoup plus lointain, plus mystérieux. La nuit est beaucoup plus présente. Qui sait si nous pourrions parler ainsi
Si nous savions l'heure qu'il est. Tout en moi est tristesse. Je sens le froid de décembre dans mon âme. Je tente de ne pas regarder par la fenêtre. Je sais que l'on y voit les montagnes au loin. J'ai été heureuse jadis là-bas, au-delà des montagnes. J'étais encore enfant. Je cueillais des fleurs toute la journée et demandais qu'on me les laisse pour m'endormir. Je ne sais ce que cela peut avoir d'irréparable pour me donner ainsi tellement envie de pleurer. Cela n'a pu arriver que loin d'ici. Quand donc viendra le jour? Quelle importance! Il vient toujours de la même manière. Toujours. Toujours. Racontons-nous des contes. Je n'en connais aucun, mais ce n'est pas un mal. Le seul mal que je ressens, c'est de vivre. Nos tuniques ne doivent pas frôler la vie. Non, ne vous levez pas. Chaque geste interrompt un rêve. Mais le passé, pourquoi ne pas en parler? Nous en avons décidé ainsi. Bientôt naîtra le jour, et nous le regretterions. Avec la lumière, les rêves se rendorment. Le passé n'est rien d'autre qu'un rêve. D'ailleurs, j'ignore même si tout n'est pas un rêve. Si j'examine attentivement le moment présent, il me semble qu'il est déjà passé. Comment une chose existe-t-elle? Comment passe-t-elle? Ah, parlons. Parlons bien fort. Parlons tous ensemble. Le silence prend forme. Il devient une chose. Je le sens m'envelopper comme une brume. Ah, parlez, parlez. Et pourquoi je vous observe toutes deux et n'arrive pas bien à vous voir? Il me semble qu'entre nous, des abîmes se sont creusés. Je dois épuiser l'idée que je peux vous voir pour parvenir à vous voir vraiment. Cet air chaud et froid à l'intérieur dans tout ce qui touche à l'âme. Je devrais maintenant sentir des mains irréelles sur mes cheveux. Les mains sur les cheveux. C'est le geste qu'on fait pour parler des sirènes. Tout à l'heure encore, alors que je ne pensais à rien, je pensais à mon passé. Je devais penser au mien aussi. Moi, je ne savais plus à quoi je pensais. Au passé des autres, peut-être. Le passé de gens merveilleux qui, peut-être, n'ont jamais existé. Près de la maison de ma mère coulait un ruisseau. Mais pourquoi coulait-il là et non pas plus loin ou plus près? Y a-t-il une raison pour qu'une chose soit ce qu'elle est? Y a-t-il une raison aussi vraie, aussi réelle que mes mains? Les mains ne sont ni réelles ni vraies. Ce sont des mystères qui habitent nos vies. Parfois, quand je regarde mes mains, il m'arrive d'avoir peur. Aucun vent ne fait bouger la flamme des chandelles. Et pourtant, regardez, elle bouge. Vers quoi s'incline-t-elle? Quel dommage si quelqu'un répondait à cela. J'ai envie d'écouter
de musique barbare. Tout cela est si loin dans mon âme. Peut-être parce qu'étant petite, je courais après les vagues. Je prenais la vie par la main. À l'heure où la mer semble croiser les mains sur sa poitrine et dormir, comme la statue d'un ange, pour que plus jamais personne ne la regarde. Vos paroles évoquent pour moi mon âme. Peut-être parce qu'elles ne sont pas vraies. C'est à peine si je sais que je les dis. Je les repère en accord avec une voix que je n'entends pas, qui me les souffle. Cependant, j'ai dû réellement vivre au bord de la mer. J'aime tout ce qui ondoie. Je sens des vagues ondoyantes dans mon âme. Quand je marche, je me berce. J'aimerais bien marcher maintenant. Ce sont les montagnes que je redoute. Il est impossible qu'elles soient si hautes, si figées. Elles doivent avoir un secret de pierre qu'elles refusent de reconnaître. Si en me penchant à cette fenêtre, je pouvais ne plus voir les montagnes, alors se pencherait à mon âme quelqu'un d'inconnu en qui je me sentirais heureuse. Moi, j'aime les montagnes. C'est toujours de ce côté-ci des montagnes que la vie est laide. De l'autre côté, là où habite ma mère, souvent nous nous asseyons à l'ombre des tamariniers. Nous parlions d'aller visiter d'autres pays. Là-bas, tout était heureux et prolongé comme le chant de deux oiseaux de chaque côté du chemin. La forêt n'avait d'autre clairière que celle de nos pensées, et dans nos songes, les arbres projetaient sur le sol une sérénité différente et pas seulement leur ombre. C'est ainsi que nous avons vécu, sans doute, moi et je ne sais qui d'autre. Dites-moi que cela a été vrai, que je n'ai pas à pleurer. J'ai vécu parmi les rochers, d'où je scrutais la mer. Le bas de ma robe était frais et salé, et battait sur mes jambes nues. J'étais jeune et barbare. Maintenant, j'ai peur d'avoir été. Le présent me donne l'impression de dormir. Parlez-moi des fées. Je n'ai jamais entendu personne en parler. La mer était trop vaste pour qu'on puisse penser à elle. Dans la vie, il fait bon être petit. Étiez-vous heureux? C'est maintenant seulement que je commence à l'avoir été autrefois. D'ailleurs, tout cela s'est passé dans l'ombre. Les arbres l'ont vécu plus que moi. Ce n'est jamais arrivé, cela qu'à peine j'attendais. Et vous, ne parlez-vous pas? Cela me fait horreur de penser que dans quelques instants je vous aurais dit ce que maintenant je vais vous dire. Mes paroles, à peine prononcées, appartiendront au passé et se tiendront hors de moi, je ne sais où, rigides et fatidiques. Je parle et je pense à ce que je dis dans ma gorge. Mes paroles sentent des rêves humains. Mon effroi est plus vaste que moi, je sens dans ma main, je ne sais comment, la clé d'une porte inconnue. C'est pour cela que je m'effraie d'aller, comme par une forêt obscure, à travers le mystère de la parole.
Et en fait, qui sait si je suis bien ainsi? Et si c'est bien cela que j'éprouve? Ah, il en coûte tant de savoir ce que nous éprouvons dès que nous nous observons nous-mêmes. Et vivre coûte aussi dès que l'on s'en aperçoit. Parlez donc en oubliant que vous existez. N'alliez-vous pas nous dire qui vous étiez? Ce que j'ai été autrefois ne se souvient plus de ce que je suis. Pauvre enfant, que l'heureux enfant d'autrefois. J'ai vécu parmi l'ombre des ramures, et mon âme, entière, n'est que feuille frissonnante. Quand je marche au soleil, mon ombre est fraîche. J'ai vécu la fuite des jours aux côtés des fontaines, où je mouillais le bout tranquille de mes doigts, quand je rêvais à vivre. Parfois, au bord des lacs, je me penchais pour me regarder. Quand je toussais, mes dents brillaient mystérieusement dans l'eau. Elles avaient un sourire à elles, indépendant du mien. Je souriais toujours sans raison. Parlez-moi de la mort, de la fin de toute chose, pour que je me sente une raison de me souvenir. Non, ne parlons de rien. Il fait plus froid. Mais pourquoi? Il n'y a aucune raison à cela. Mais il ne fait pas vraiment froid non plus. Pourquoi donc parler? Vaut mieux chanter, je ne sais pas pourquoi. Le chant la nuit est comme une personne joyeuse et sans crainte qui entre soudain dans notre chambre et la réchauffe en nous réconfortant. Je pourrais vous chanter une chanson que nous chantions dans la maison de mon passé. Cela n'en vaut pas la peine. Si l'on chante auprès de moi, je ne puis être avec moi-même. Il ne faut pas que je puisse me souvenir. Alors, mon passé devient différent, et je pleure une vie morte que je porte en moi sans l'avoir jamais vécue. Il est toujours trop tard pour chanter. Trop tard aussi pour ne pas chanter. Bientôt il fera jour. Gardons le silence. Près de ma maison natale, il y avait un lac. J'allais m'asseoir tout au bord, sur un tronc d'arbre, à demi plongé dans l'eau. Je trempais mes pieds dans l'eau. Je ne sais pourquoi, mais il me semble que ce lac n'a jamais existé. M'en souvenir, c'est comme ne pouvoir me souvenir de rien.
Qui sait pourquoi je dis tout cela? Qui sait si c'est bien moi qui ai vécu ce dont je me souviens? Au bord de la mer, on est triste lorsque l'on rêve. Nous ne pouvons être ce que nous voulons, car ce que nous voudrions être, nous voudrions l'avoir été dans le passé. Quand la vague se répand et que l'écume gémit, il me semble alors que 1000 voix minuscules me parlent. L'écume ne paraît fraîche que si l'on croit à son unité. Tout Tout est multiple, et nous le savons bien. Voulez-vous que je vous dise ce que je rêvais au bord de la mer? Vous le pouvez, mais rien au fond de nous n'en éprouve le besoin. Si votre récit est beau, je regrette déjà le moment où il sera pour moi entré dans le passé. S'il ne l'est pas, attendez, ne le faites ce récit qu'après l'avoir changé. Ce rêve, je vais vous le dire, il n'est pas totalement faux. Sans aucun doute, rien n'est totalement faux. Cela a dû se passer ainsi. Un jour, étendu au sommet d'un rocher glacé, oubliant que j'avais père et mère et que j'avais vécu les jours de l'enfance, Je vis au loin quelque chose que j'aurais seulement imaginé voir. Le lent passage d'une voile. puis cela cessa. Lorsque je revins à moi, je m'aperçus que je portais déjà ce rêve en moi. Je ne sais quand il commença. Plus jamais je ne revis d'autre voile, et aucune qui ressemble à celle-là sous la lune, quand les navires passent lentement dans le lointain. Je vois un navire par la fenêtre au loin. C'est peut-être celui que vous avez vu. Non, celui que vous voyez là est en quête d'un port. Celui que j'ai vu ne pouvait chercher aucun port au monde. Pourquoi avoir répondu? Il n'y a aucun navire. Nous désirons en voir un et nous en parlons pour ne pas éprouver de regrets. Racontez-nous ce que vous avez rêvé au bord de la mer. Je rêvais d'un marin Perdu sur une île lointaine. Des palmiers se dressaient, figés, et de longs oiseaux passaient auprès d'eux. Depuis son naufrage, le marin vivait là, comme s'il n'avait aucun moyen de revenir dans son pays, et qu'il souffrait chaque fois qu'il y pensait. Il se mit à rêver d'un lieu tel qu'il n'en avait jamais vu. Il se mit à faire sien un autre pays, avec d'autres paysages, d'autres gens, qui avaient une autre manière de marcher dans les rues, de se pencher à la fenêtre. À chaque heure du jour, il construisait en songe cet autre pays, et ne cessait de rêver le jour. Dire que je n'ai jamais eu d'arbre qui sut inscrire l'ombre d'un rêve tel que celui-ci. Ne l'interrompez point. Laissez-la parler. Elle connaît les mots que les sirènes lui ont enseignés. Je m'endors pour mieux l'écouter. Ah, parlez, parlez. Mon cœur me fait mal de n'avoir pu être vous lorsque vous rêviez au bord de la mer. durant des années, jour après jour. Le marin bâtissait son nouveau pays en un songe continu. Tous les jours, il posait une pierre de rêve sur cet édifice impossible. Bientôt, il fut maître d'un pays qu'il avait déjà parcouru 1000 fois. Il se souvenait des heures sans nombre qu'il avait passées à longer ses rivages. Il savait de quelle couleur étaient les crépuscules là-bas, dans certaines baies du Nord. Et comme il était doux de pénétrer en pleine nuit, dans un grand port du Sud, où il avait connu autrefois, heureux peut-être parmi toutes ses jeunesses, sa jeunesse imaginaire.
Pourquoi vous taisez-vous? On ne doit pas trop parler. La vie nous guette sans relâche. Quand je parle trop, je me sépare de moi-même et je m'entends alors parler. Regardez, l'horizon a pâli. Le jour ne doit plus tarder. Dois-je vraiment encore vous parler de mon rêve? Parlez encore, sans cesse et toujours. Ne cessez jamais de parler. Parlez-nous encore de votre rêve. Il est d'une telle réalité qu'il n'a aucun sens. C'est seulement penser à vous entendre, cela me fait une musique dans l'âme. Eh bien, je parlerai encore. Nous sommes trois à m'écouter. Non, pas trois. Je ne sais pas. Je ne sais plus, je ne sais pas combien. Ne parlez pas ainsi. Racontez-nous vite. Racontez-nous encore. Ne cherchez pas combien nous sommes à nous écouter. Revenez à votre rêve. Le marin. Que rêvait le marin? Au début, Il créa les paysages, puis les villes, puis les rues et les ruelles, une par une les ciselant dans la matière de son âme, quartier par quartier, jusqu'au rempart sur les quais où il créa ensuite les ports, les rues une par une, puis les gens qui les parcouraient, qui regardaient par les fenêtres. Il en vint à connaître certaines personnes, de vue seulement, pour ainsi dire. Puis, il découvrit leur vie antérieure, leur sujet de conversation. Ensuite, il se mit à voyager à travers le pays qu'il avait créé, se souvenant. Ainsi, il se construisit son passé. Bientôt, il eut une vie antérieure. Il y avait déjà dans cette nouvelle terre un lieu où il était né, des endroits où il avait passé sa jeunesse, des ports où il avait embarqué. Il avait eu des amis d'enfance, puis les amis d'enfance, et les amis et les ennemis de l'âge viril. Tout était différent de ce qu'il avait pu vivre. Ni le pays, ni les gens, ni son propre passé ne ressemblaient à ce qu'ils avaient été. oh mes sœurs, mon frère, il y a quelque chose que je ne vous ai pas dit. Quelque chose qui expliquerait tout cela. Mon âme me glace. Parlez-moi! Criez pour que je me réveille, que je sache que je suis ici devant vous et que certaines choses ne sont que des rêves. Je ne sais que vous dire. Je n'ose regarder les choses. Le rêve, comment continue-t-il? Je ne sais comment était le reste. Je ne sais pas. Pourquoi y aurait-il autre chose? Qu'est-il arrivé après cela? Après? Après quoi? Après, un jour est venu un navire. Oui. Oui, cela a dû se passer ainsi. Un jour est venu un navire. Il est passé près de cette île, et le marin ne s'y trouvait pas. Peut-être était-il revenu dans sa patrie. Mais laquelle? Oui, laquelle? Et qu'a-t-on fait du marin? Quelqu'un le sait-il? Pourquoi me le demandez-vous? Existe-t-il une réponse? Une réponse à quoi que ce soit? Est-il absolument nécessaire dans votre rêve qu'il y ait eu ce marin dans cette île? Rien n'est absolument nécessaire. Comment du reste? Le rêve a-t-il fini? Il n'a jamais fini. Je ne sais pas. Aucun rêve ne finit jamais. Est-ce que je sais vraiment si je ne continue pas à le rêver? Et si je ne rêve pas en ce moment sans le savoir?
Et si le rêve, il n'est pas cette chose confuse que j'appelle vivre? Ne restez pas silencieuse. Voyez, il commence à faire jour. Le jour réel va vraiment se lever. Arrêtons. Ne pensons à rien. N'essayons pas d'aller de l'avant. Que personne ne parle de tout ça. Pas même dans le secret de son cœur. Il est humain. Il est concevable que chacun assume l'attitude de sa propre tristesse. Cela m'a semblé si beau de vous écouter. La musique de votre voix, que j'écoutais plus encore que vos paroles. Elle n'était que musique peut-être. Tout nous laisse insatisfaits. Les hommes qui pensent se lassent de tout parce que tout change. Seul le rêve est éternel et beau. Pourquoi parler davantage? Je ne sais pas. Pourquoi meurt-on? Peut-être de ne pas assez rêver. C'est possible. Dans ce cas, enfermons-nous dans le rêve et oublions la vie, afin que la mort nous oublie. Non, rien ne vaut la peine. Maintenant, il fait jour. Voyez, la ligne des montagnes s'extasie au loin. Pourquoi ne pleurons-nous pas? Celle qui feint d'être là était belle et jeune, comme nous. Elle rêvait, elle aussi. Je suis sûre que son rêve était plus beau que tout autre. À quoi rêvait-elle? Parlez-moi fort. Elle nous écoute peut-être, et elle sait maintenant à quoi servent les rêves. Peut-être que rien de tout cela n'est vrai. Tout ce silence, cette morte, ce jour qui commence. Vous semble-t-il que tout cela appartienne à la vie? Je ne sais pas. Je ne sais pas comment on appartient à la vie. Mais comme vous êtes figé, et vos yeux si tristes semblent l'être sans raison. Cela ne vaut pas la peine d'être triste autrement. Ne serait-ce pas mieux de nous taire? Il est si étrange d'être là, en train de vivre. Tout ce qui arrive est incroyable. Sur l'île du Marin, comme dans ce monde. Voyez, le ciel est vert déjà. L'horizon sourit de l'or. Je sens mes yeux me brûler. Simplement d'avoir pensé à pleurer. Mais en effet, vous avez pleuré. Quel est ce froid soudain? Ah, maintenant. Maintenant, dites-moi une chose encore. Pourquoi le marin ne serait-il pas la seule chose vraie dans tout cela? Et nous, le reste. Tout le reste avec nous. Un simple rêve qu'il ferait lui. Ne dites plus rien. Cela est si étrange que cela doit être vrai. Ne continuez pas. J'ai peur de ce que vous n'avez pas dit encore. Voyez, voyez.
Quelle est cette chose que vous avez dite et qui nous a terrifiés? Dites-le à nouveau. De l'entendre une seconde fois, cela me fera moins peur. Non, non, ne dites rien. Je ne pose cette question que pour parler. Je crains de me rappeler. C'était quelque chose de grand et d'effrayant. Nous aurions déjà dû nous taire. Ce qui nous pousse à parler se prolonge trop longtemps. Il y a d'autres présences ici que nos âmes réunies. Le jour devrait déjà s'être levé. Quelque chose tarde. Tout tarde. Que se passe-t-il qui est en accord avec l'horreur que nous éprouvons? Ne m'abandonnez pas. Parlez-moi. Parlez-moi. Parlez en même temps que moi, pour que ma voix ne se trouve pas seule. J'ai moins peur de ma voix que de l'idée même de ma voix, si je m'aperçois que je parle. De quelle voix nous parlez-vous donc? C'est la voix d'une autre? Elle vient d'une sorte de lointain. Je ne sais pas. Ne me rappelez point cela. Je devrais maintenant parler avec la voix aiguë et tremblante de la peur. Un abîme s'est ouvert entre ma voix et moi. Tout cela, et cette conversation, et cette nuit, et cette peur, tout cela aurait déjà dû prendre fin, après l'horreur de ce que vous avez dit. Et je sens que l'on commence à oublier cette chose qui obligerait à inventer des cris nouveaux pour exprimer pareille horreur. Vous n'auriez pas dû conter cette histoire. Maintenant, je trouve plus horrible, plus étrange d'être vivant. Vous racontiez, et cela nous absorbait au point d'entendre le sens de leçons de vos paroles séparément. Et il semblait que vous-même et votre voix et le sens de vos paroles étiez trois êtres différents, comme trois personnes capables de parler, de marcher séparément. Ce sont bien trois êtres différents, avec leur vie propre et bien réelle. Ah, pourquoi parlons-nous? Qui nous pousse à parler? Pourquoi est-ce que je parle sans le vouloir? Pourquoi ne voyons-nous pas qu'il fait jour? Si seulement quelqu'un pouvait crier et nous réveiller. Je m'entends crier en moi-même, mais je ne connais plus le chemin qui va de ma volonté à ma gorge. J'éprouve un besoin sauvage d'avoir peur que l'on vienne frapper à cette porte. Comme je me sens étrange, il me semble que je n'ai plus ma voix. Une part de moi s'est endormie et observe de loin. Mon effroi grandit, mais je ne sais pas le ressentir. Pourquoi avoir raconté cette histoire? Je ne sais plus. C'est à peine si je me souviens vous l'avoir raconté. C'était il y a si longtemps. Quel sommeil immense absorbe ma vision des choses. Je ne sais Que plus. voulons-nous faire en fin de compte? Qu'avons-nous décidé de faire? Était-ce de parler encore? Je ne sais plus. Ne parlons plus. Pour ma part, votre effort pour parler me fatigue. Je souffre de l'intervalle entre ce que vous dites et ce que vous pensez. Ne sentez-vous pas tout cela en vous, comme si une énorme araignée tissait d'une âme à l'autre, une toile noire qui nous relierait prisonniers? Je ne sens rien. Qui suis-je en train d'être? Qui est en train de parler avec ma voix? Écoutez. Acordei tremendo deitada na areia. Qui était-ce? Rien. Rien, je n'ai rien entendu. J'ai fait semblant d'entendre quelque chose. Oh, quelle horreur! Quelle horreur intime nous décolle la voix de l'âme et les sensations des pensées.
Il nous fait parler, sentir et penser, alors que tout en nous demande le silence et le jour, et l'inconscience de la vie. Quelle est donc la 5e personne qui se trouve dans cette pièce, qui tend le bras et nous interrompt chaque fois que nous allons sentir sa présence? Pourquoi vouloir nous effrayer? Je ne puis supporter de terreur plus grande encore. Je m'enfonce dans la vase tiède de ce que je crois ressentir. Les paupières me pèsent. Ma langue s'attache à tous mes sentiments. Un profond sommeil colle une à une les idées de tous mes gestes. Pourquoi vous êtes mis à regarder ainsi? Ah, maintenant. Oui, quelqu'un s'éveille. Quelqu'un s'est éveillé. Lorsque quelqu'un entrera, tout s'achèvera. Jusque-là, il nous faudra croire que toute cette horreur n'a été qu'un long sommeil. De manhã, que medo que me achasses feia. Acordei tremendo, deitada na areia. Mas logo os teus olhos disseram que não. E o sol penetrou no meu coração. Mas logo os teus olhos disseram que não. E o sol penetrou no meu coração. Vi depois do mar rocha da cruz, e o teu barco negro dançava na luz. Vi teu braço acenando entre as velas já soltas. Dizem as velhas da praia que não voltas. Só eu sei, meu amor, que nem chegaste a partir. Estuda em meu redor e diz que está sempre comigo. Eu sei, meu amor, que nem chegaste a partir. Estuda em meu redor e diz que está sempre comigo. Et de tout cela, il reste que vous êtes heureux, parce que vous croyez aux rêves